Bonswar, en plezir avek ou pour nou bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. I annan 1233 ka aktif COVID-19 dan pei an se moman, 32% ladan i lo Praslin e La Digue. Labank Santral i dir ki an Me, pei in perdi 3.9 milyon dolar akoz in annan plis dolar ki'n ganny aste ki sa ki'n ganny vann. Board SBC i zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten pour diskit plizyer pwen ki sa board ti'n tonm dakor lo la avek ansyen gouvernman. Prezidan Ramkalawan i anvoy en mesaz kondoleans pour Premye Minis Morisyen swivan lanmor son papa e ansyen Premye e ansyen Prezidan Sir Anerood Jugnauth. Bilten an detay aprezan. An se moman, i annan 1233 ka aktif COVID-19 dan pei. Dan sa 12 158 ka ki'n rekorde Sesel, 10 888 dimoun in rekipere e in annan 42 lanmor. I osi annan 19 pasyan ki'n admet dan sant izolasyon e tretman kot lopital Lafanmir Perseverance. 17 i an se moman admet kot nouvo fasilite izolasyon, sant tretman ki baze kot Gard Lakot, e 31 lezot in admet kot fasilite izolasyon Ile du Sud. Sa bann sif in ganny prezante dan konferans Minister Lasante apremidi par Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange. An sa ki konsern vaksinasyon, 70 653 dimoun, ki reprezant 72% popilasyon, in fini pran zot premye doz vaksen e 65 873 in fini pran zot premye osi byen ki dezyenm doz vaksen. Sa i reprezant 67% popilasyon ki'n fini pran toulede doz vaksen. Toudmenm, Dokter Gedeon i dir ki annan serten dimoun ki'n pran zot premye doz vaksen Covishield ki pa'n vin pran zot dezyenm doz, malgre bokou lapel pour zot vin fer sa. Sa in fer ki plis ki 1000 doz vaksen Covishield in gate akoz zot ekspire ozordi. E mon fek ganny update la, i paret ki nou pou annan nou plis ki, akoz ozordi dernyen zour ki Covishield expire, nou pou annan nou anviron 1200 doz ki pou gate dan nou vaksen Covishield, akoz sa pa'n turn up pour dezyenm doz, petet i annan ki'n kit pei, zot in ganny zot dezyenm doz ayer, be nou bezwen rod sa bann lenformasyon. E sa bann dimoun ki'n sipoze vin pran zot dezyenm doz, i annan pa, nou pa pe reach zot. Pour Sinopharm, i annan omwen 2500 dimoun ki pankor vin pran zot dezyenm doz. I annan ki'n due, e lapel ki mon lanse ozordi, se ki si ou'n due pour pran ou dezyenm doz Sinopharm, silvouple vin devan kot sant vaksinasyon, dapre progranm vaksinasyon ki ganny avertize, vin pran ou dezyenm doz. E nou war benefis vaksen, menm si i annan dimoun ki war li otreman, be nou annan statistik pour montre ki menm si vaksen pa neseserman pe protez ou kont ganny enfekte, be selman i annan son plas dan protez dimoun ganny lenfeksyon sever e menm perdi lavi. Access avek vaksen, parey ou konnen, globalman, i ankor osi en challenge. Mon pa konnen kan nou pou ganny vaksen Covishield ankor. So, si ou'n mank ou dezyenm doz la, nou pa konnen kan ou kapab ganny li ankor. E ou bezwen, si ou vini, nou bezwen gete si ou bezwen rekonmans ou course, oubyen si ou bezwen pran en lot vaksen. Nou pe toultan fer demars pour ganny nouvo vaksen, sirtou pour esey protez bann group ki pankor zanmen deza ganny proteze, par egzanp, bann zanfan ant 12 an a 18 an, a 17 an. Parey nou konnen, an se moman, ki pankor ganny kouver ditou. Zis 18 an montan ki'n ganny kouver. Touzour konsernan sitiasyon COVID-19 dan pei, in annan en logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 lo Praslin e La Digue. Dan sa 1233 ka aktif ki annan dan pei an se moman, 32% ladan i lo sa de zil. Sa i 336 lo Praslin e 54 lo La Digue. An se moman, i annan 38 pasyan ki'n admet dan fasilite izolasyon lo La Digue. I annan 40 ki'n admet dan fasilite izolasyon ki baze dan batiman Fon Pansyon e 22 in admet dan Indian Ocean Lodge lo Praslin. Sa de distrik Praslin, avek sa de premye ek le 2 Zen, se la ki nou rekord ase en kantite ka dan sa de landrwa, le premye ek le 2 Zen. Se pour sa rezon ki annan en tim ki'n mont Praslin medikal, an kolaborasyon avek DRDM, avek sipor DRDM, i annan serten sipor ki nou ganny avek lapolis pour ranforsi prezans lapolis Praslin ek La Digue, ensi ki bann lezot lazans parey Red Cross ki pe ede avek manage sa sitiasyon lo Praslin avek La Digue pour fer sir ki nou kapab met en kontrol avek sa surge ki nou gannyen Praslin ek La Digue. An relasyon avek Praslin, La Digue, ti annan travel advisory ki'n sorti pli boner lasemenn pour dekouraz bann etablisman touristik pour, anfet, demann zot pour sispann okenn booking, okenn rezidan ki sorti Mahé, mont Praslin oubyen La Digue. I paret ki sa in tonm lo zorey, i pa'n tonm lo zorey tou dimoun akoz nou get bann booking dan bann transpor ki pou mont ver Praslin ek La Digue, i annan anviron 250 a 300 dimoun pe mont kot bann Inner Island ozordi, demen ek Dimans. Sirtou ozordi. Ou demann lekor akoz zot pa reste, si zot pa reste dan lotel, ki nou'n ganny dir pa bezwen pran okenn booking Sesel, bann staycation. Si zot pa reste kot en fanmir, oubyen zanmi Praslin, La Digue, sa vedir pa melanz household la. I kont lalwa an se moman pour de household mix. Sa vedir si lapolis i war pour dir i annan dimoun ki sorti Mahé, i mont Praslin, e i fer dan en lot household, i en lofans, zot kapab ganny pran mezir, ganny fine. Sitiasyon enkyetan alors pour bann zil pros. Dan lezot nouvel sa Vandredi, Sesel in ozordi vin premye destinasyon dan lemonn pour zwenn Global Impact Network, ki annan pour bi enspir bann lorganizasyon e endividi pour fer bann aktivite ki promouvwar devlopman dirab e proteksyon lanvironnman. Lansman sa progranm in fer pour koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman ki demen le 5 Zen. Sa platform elektronik ti lanse virtyelman kot Minis Sylvestre Radegonde ti atraver en zes senbolik plant en pye bwa sitron dan zarden Minister Zafer Etranzer. Atraver vizibilite en tel aktivite, sa i ekspekte ede pour promouvwar pei kot i montre en limaz pozitiv aletranze an term konservasyon. Apre, i ti swiv par en prezantasyon virtyel fer par Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Sherine Francis, lo ki mannyer sa progranm pou ganny fer isi, e osi par Sef Egzekitif Global Network, Tatiana Sharp, lo konsep sa progranm. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. E zisteman, lemonn antye pe selebre Lazournen pour Lanvironnman demen, parey toulezan. Nasyon Ini i swazir en tenm pour sa lokazyon, e sa lannen tenm se restorasyon nou ekosistenm. An gro, sa i vedir ki tou rezyon zeografik kot laplant, zannimo e peizaz i mars ansanm pour lavi kontinyen lo later. Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki konman en pti leta zil, isi Sesel, nou rekonnet nesesite pour konstaman fer restorasyon lo lasante nou ekosistenm. In fer remarke ki gouvernman i travay ansanm avek bokou lorganizasyon non-gouvernmantal, osi byen ki sekter prive, lo plizyer aktivite restorasyon. I enkli, par egzanp, restorasyon lafore ki degrade, restorasyon bann zone imid e restorasyon lezot enportan, tel konman resif koray. E Minis Joubert i dir ki tou sa zefor ki pei in fer pe konmans prodwi bann rezilta pozitif. Labank Santral in dir ki an Me, pei in perdi 3.9 milyon dolar. Sa akoz in annan plis dolar ki'n ganny aste ki sa ki'n ganny vann. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki zot pe vwar ki demann pour deviz etranzer i kontinyen ogmante, malgre ki in deza dir ki annan risk ki nou perdi tou resours finansyel ki'n kapab ganny ranmase la pandan letan kot aktivite ekonomik pe konmans repran. I dir ki depans ki dimoun pe fer an se moman kot lekonomi pa ankor ariv lo nivo kot i ti ete avan pandemi COVID-19 pe reflekte dan zot kont savings ki pe redwir. Depi ler reouvertir en pe pli gran depi le 25 Mars, definitivman sa nou ti rekonnet pour dir nou pou war plis demann. Akoz bann lotel, si zot ti napa ase stok, then zot bezwen restock e zot bezwen fer zot demann atraver bann enportater. Me si ou tir sa bout tourizm ladan, sa bout lokal, i osi pe ogmante. E nou pe war pour dir online shopping in ogmante. E ankor, i relate avek sa pri deviz ki'n vin pli bon marse, ki dimoun i santi pour dir be la i en pe pli affordable pour mwan fer sa bann aktivite. Be nou ki nou pe dir, menm si pri deviz in amelyore konpare ek lannen pase e komansman sa lannen, annou fer sir, annou konpran pour dir lekonomi li menm, an zeneral, i pa ankor ariv sa nivo pour nou fer depans petet ki pli ekstra ki 2019. Akoz, parey mon ti dir dan dernyen press conference, nou kapab war ki nou perdi resours finansyel ki dan nou lanmen akoz aktivite ekonomik pa ankor ariv lo sa nivo. Akoz en konponan ki nou war, se ki dan marse lanplwa, petet nou, an se moman, nou pa war en gran rediksyon dan dimoun ki pe perdi zot lanplwa, me selman dimoun i kapab ki pe ganny en rediksyon dan saler. So, si ou dan sa realite, kot sa landrwa travay in dir, ok, mon kit ou dan lanplwa, me selman ou konnen biznes pa ankor ariv lo sa nivo, mon kapab donn ou tan an term ou saler. So, nou, nou bezwen pran kont ki si nou kit nou standar lavi lo en serten nivo, me selman nou resours finansyel in redwir, me selman nou le kit nou standar lavi dan sa nivo, vedir nou pou bezwen al en lot landrwa pour nou al rod sa resours. E sa resours i dan bank deposit, par egzanp. E nou, nou'n obzerve pour dir savings deposit bann lakour pe redwir. E touzour dan konferans lapres, Gouverner Labank Santral in averti ki pri manze e pri karbiran i kapab ogmante. In dir ki dapre bann devlopman eksteryer ki sa labank pe swiv, i annan lendikasyon sa logmantasyon dan pri sa de komodite. I dir ki sa i kapab annan konsekans dan pri sa de komodite zot menm e lezot komodite e servis ki annan en relasyon direk avek sa, tel ki prodiksyon elektrisite e transportasyon dan pei. I annan lekspektasyon ki pri manze lo marse enternasyonal i riske monte, an vi ki i annan plis aktivite ekonomik avek sa bann restriksyon ki pe ganny relax dan diferan pei, demann pour manze i ogmante, so son pri, marse enternasyonal i fleksib, me osi avek bann realite anver deplasman, lenportasyon, leksportasyon dan lemonn, nou osi obzerve pour dir bann shipping lines pe ganny, zot annan kontrent zot osi. So si bann laliny bato pe ganny afekte, vedir distribisyon komodite dan lemonn i ganny afekte, i retarde, e sa i osi anmenn son prop lefe lo pri komodite, ler sa bann komodite pe ganny bouze dan lemonn. Menm parey avek pri karbiran, avek en lekspektasyon pour dir lemonn antye pou war en krwasans ekonomik an 2021, so posibilite ki pri karbiran i monte i la, akoz pli bann pei i demann plis karbiran, e depandan lo lorganizasyon petrol ki mannyer zot war sa devlopman e ki mannyer zot aziste lakantite prodiksyon, i annan en lefe direk lo pri sa komodite lo marse enternasyonal. Mersi pour reste avek nou. Board SBC in eksplik avek Prezidan Wavel Ramkalawan bann defi e sipor ki pou bezwen pour ki SBC kapab travay pli byen. Sa ti pandan en rankont bomaten State House. Enn bann pwen ki'n ganny diskite se fason ki SBC kapab enplimant son plan stratezi e ganny plis lotonomi finansyel. Se Board SBC ki'n demande pour fer sa rankont avek Prezidan Ramkalawan bomaten State House pour eksplik travay ki SBC i fer koman medya nasyonal e sipor ki Legzekitif i kapab donn li. Chairman Board SBC, Gérard Lafortune, i dir ki sa lesanz avek Legzekitif i enportan, me ki SBC i reste en lorganizasyon otonom. SBC i en body ki otonom, me selman i otonom dan en fason editoryal. Tou son finansman e bann lalwa anba ki i operate, i ganny fer par gouvernman. Kanmenm nou otonom, nou pa kapab operate endepandaman of gouvernman. Me selman nou fer sir ki editoryalman, nou azir dapre ki nou Act i gid nou pour fer, pour nou enparsyel, etsetera. An Zanvye 2019, sanmenm sa board ti meet avek ansyen Prezidan Faure, e nou ti diskit en pe nou bann challenges, nou vizyon, etsetera. E la, letan i annan sanzman Prezidan depi Oktob lannen pase, SBC in fer sa demann avek nouvo Prezidan pour nou rankontre avek li e pour nou osi brief li lo bann keksoz ki gouvernman avan ti'n tonm dakor avek SBC, akoz nou pa konnen si i annan sa kontinite. Me osi zis pour fer sa kontak, pour annan sa kominikasyon, sa lantant. Parmi bann size ki'n ganny diskite pandan sa rankont, i nesesite ki SBC i ganny plis lotonomi dan fason i depans son bidze. Nou konnen pei ozordi i dan en sitiasyon kritik lo kote finansman. Tou dimoun i le plis finansman pour fer plis. Lo SBC, nou'n demontre avek li pour dir nou pe fer serten travay entern pour kapab fer serten saving lo nou bidze, pour nou kapab aplik sa saving serten area spesifik. Nouvel, current affairs, sa ki nou lodyans i pli anvi. E pour nou kapab improve kalite nouvel, kalite reportaz, kalite current affairs ki nou fer, nou bezwen annan bann dimoun kalib pour fer li, avek zot bann support staff osi ki involve. E sa bann dimoun, zot bezwen ganny incentivize, zot bezwen ganny serten benefis lo zot saler. Nou pe fer en travay human resource dan SBC pour le moman, pour gard kote news and current affairs ki mannyer nou kapab incentivize sa bann dimoun. Par kont, Minister Finans i dir ou, tou sa bann sanzman ki ou le fer la, si ou le donn en allowance isi, en allowance laba, ou bezwen demann zot permisyon, e souvandfwa i pa permet ou fer sa. So, en pwen ki nou'n fer, se ki, once ou'n donn nou nou bidze pour travayer, pour lapey, pour saler, silvouple, donn nou sa fleksibilite pour nou travay avek. Sa enn bann keksoz primordyal ki nou'n diskite, ki'n dakor pour travay lo la avek Minister Finans. Msye Lafortune i dir ki pandan sa rankont, lanfaz in osi ganny mete lo rol medya koman katriyenm pilye demokrasi. Prezidan, i annan bokou kritik ki'n fer lo medya e lo travay SBC. Eski ou kapab eksplik nou pandan sa meeting ki sa bann pwen in ganny diskite e ki ti reaksyon board SBC? SBC, son louvraz ki i fer, i ganny konsonmen par en lodyans toulezour. E toulezour, sa ki i pe prezante, dimoun i fer komanter lo la, swa komanter pozitif, komanter negatif. E Prezidan, koman Sef Deta, li osi i konsonmen sa bann prodwi ki SBC i met deor, sa bann nouvel, sa bann progranm. E li osi i annan son bann komanter ki'n fer. In fer serten komanter, e sa bann komanter i pa nouvo. I bann komanter ki nou menm as en board, sak fwa nou zwenn, nou diskit sa bann keksoz. Akoz kekfwa par ler, ou annan bann, letan pe prezant news par egzanp, i annan bann pti dekalaz teknik, oubyen i annan fason ki en zournalis kekfwa i kouver en keksoz, kekfwa i montre en serten bias en kote, me selman le bi se ki nou sey amelyore toultan. Bon, ou pa pe war sa koman lenterferans Legzekitif dan travay SBC, pour enfliyans travay SBC? Absoliman non, ditou. Mon krwar, si ou regard par egzanp nouvel, mon krwar i bann progranm ki piblik Seselwa i regard plis, i swiv plis. Regard dan nouvel, trwa kar konteni nouvel i bann keksoz ki Legzekitif pe fer. So, Legzekitif i feature o, si ou le, lo, in terms of nou partener, ouvertir lakaz isi, lagreman laba ki'n sinyen, anbasader ki'n vini. So, nou bezwen kouver sa bann keksoz. Si nou pe kouver nouvel en minister, mon krwar sa minister i ganny drwa dir, pour dir nou'n fer sa byen, oubyen kekfwa ou ti devret aranz tel keksoz. Mon krwar sa respe pour medya i la, in eksprimen pour dir wi, medya i enportan, i en katriyenm pilye demokrasi, e nou bezwen travay ansanm avek respe. E apartir sa wikenn, SBC pe al konmans repas bann sesyon Lasanble Nasyonal an direk lo SBC 3, sa i dan Sanmdi ek Dimans. Demen lo SBC 3 pou pas sesyon Lasanble ki ti fer sa semenn. Sa i pou konmans apartir midi 5 apremidi, avek sesyon ki ti deroul Mardi le 1er Zen. E pou kontinyen Dimans apartir 9 er bomaten an antye avek sesyon ki ti fer Merkredi le 2 Zen. I pa pou an direk, me plito i pou pas an antye sesyon sa bann zour ki'n rikorde. Lapolis in ozordi bomaten aret en zonm apre rapor ki ti fer aksyon endesan dan zanmirant lekol segonder Plaisance. Tyermenn Lasosyasyon Paran Ansenyan Lekol Segonder Plaisance, Rodney Maria, i dir ki i pa fer premye fwa ki en lensidan parey i arive dan zanmirant sa lekol. Lannen pase ti annan trwa zanfan ti ganny harass. In fact, nou ti menm annan footage lo kamera. Kondanasyon ti vini, malgre bann dimoun ti dezapwente ek sa kondanasyon, i kondann Oktob. Me apre letan nou ti aprann, dan sa batch dimoun ki ti ganny release, bann prizonnyen ki ti ganny release Fevriye, i ti ladan. Paran i fristre, paran i ankoler. Mwan menm as PTA chairperson e konman en paran, mon ankoler aktyelman. Zot ganny kondanasyon, zot sot deor, menm apre zot kondanasyon i fini, e sa bann dimoun i repet sa lensidan ankor. So, la, lensidan i repete, ki nou deside fer avek sa dimoun? Eski i annan bann patrol ki ganny fer la? Mon pa pou dir fizikman i annan patrol, dernyen lensidan ti arive, nou ti demann ek lapolis, dan bomaten sirtou pou tanzantan anvoy en zofisye pou fer en patrol dan bomaten. La ki nou bezwen fer avek sekirite ki ansarz dan Minister Ledikasyon, in fact, nou demande pou at least ogmant sekirite kot lekol, ki nou kapab ganny en dimoun, in fact, ki dan bomaten sirtou i fer sa patrol. E lapolis in dir ki zot pe kontinyen fer lanket e i pa'n donn plis detay. Minister Ledikasyon osi pa'n fer okenn komanter lo sa lensidan. Parti United Seychelles i dir ki pe aret donn goute zanfan dan lekol akoz Minister Ledikasyon in enform zot ki napa kapasite transportasyon ek lozistik pou distribye sa bann goute avek zanfan. Dan kominike, United Seychelles i dir ki desizyon Minister Ledikasyon i enn ki regretab e i swete ki sa minister i ganny ase larzan pou fer provizyon goute pou tou zanfan ki dan bezwen. Nou'n kontakte Minister Ledikasyon ki'n dir ki minister pe asire ki provizyon i ganny fer kot lekol pou tou zanfan ki dan bezwen. Tyermenn Lasosyasyon bann Labank, Philippe Moustache, pe demann dimoun ki vin dan labank pou respekte bann konsiny Minister Lasante fas a COVID-19 e osi sa ki bann labank i annan an plas. Sa i enkli pou pa servi telefonn letan zot dan labank, ki bann labank i dir i poz en danze pou sekirite kliyan, osi byen ki travayer. Tyermenn Lasosyasyon bann Labank, Philippe Moustache, in demann dimoun ki pe al fer tranzaksyon dan labank pou respekte polisi entern ki labank i annan. Msye Moustache ti pe koz swivan en lensidan ki'n arive dan labank resaman ki pe sirkile lo medya sosyal, kot en dimoun dan labank in filmen en bagar ki ti arive ant en kliyan e zofisye sekirite sa labank. Mwan menm, mwan personnelman, mon koz ek sa dimoun ki ansarz sa konpannyen sekirite, e menm sa labank ki involve, e zot deside rezoud sa, e mon kit li la. E premyerman, mon ti a kontan point out sa dimoun ki'n filmen sa, malgre in fer li petet dapre li ek bon lentansyon, i an kontravansyon bann lareg sa labank. I pa sipoze filmen dan premises en labank. I pe met sekirite sa labank an danze. Akoz i vreman, vreman serye, i enterdi pou servi bann mobile pou filmen, pou koze, pou tir portre dan labank. E mon krwar mon ti a dekouraz manm piblik pou servi bann fasilite koumsa. Sinon, sa sekirite pou annan rezon pou pran aksyon ek zot, si zot pe kas sa lareg. E SBC in kontakte sa zonm ki ti enplike dan sa bagar e i dir i pa pare pour koz ek medya pour le moman. En nouvo board dapel pour Lotorite Sekirite Maritim, ouswa SMSA, in ganny apwente. Son chairman i Alain Mathiot, in ganny apwente par Prezidan Wavel Ramkalawan, e i annan de lezot manm ki Minis pour Transpor in apwente, sa se Johnny Louis e Valentina Barra. Minister Transpor in dir ki bann manm board in ganny apwente par zot kalifikasyon e konpetans dan domenn maritim. Zot lapwentman i pour 3 an. Prezidan Wavel Ramkalawan in remersye e eksprim rekonesans pour kominote Seselwa ki viv dan leta Was Lostrali pour zot kontribisyon dan fon COVID-19 atraver zot klib ki baze Perth. Sa bann Seselwa ti organiz en bal e en donasyon atraver internet, e sa larzan ki zot in ranmase, 156 000 roupi an tou, in fer kontribisyon dan fon COVID-19. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in an partikilye rekonnet rol ki en Seselwa, Jimmy Naiken, in zwe pour ranmas sa larzan pour anvoy isi Sesel. Prezidan in dir ki malgre zot lwen, sa bann Seselwa in mazin zot later natal. Prezidan Ramkalawan in dekrir zot aksyon konman en zes admirab e i dir in vreman touse par sa ki zot in fer. I azoute ki zot kontribisyon a donn plis resours pour ranforsi kapasite nou bann profesyonnel lasante e osi pour enplimant aksyon ki a kontribye pour anpes COVID-19 propaze dan pei. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Premye Minis Morisyen Pravind Jugnauth, swivan lanmor son papa e ansyen Premye e ansyen Prezidan Sir Anerood Jugnauth. Sir Anerood ti mor yer a laz 91 an. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dekrir Sir Anerood konman sa politisyen ki ti devlop Moris e fer sa pei vin en mirak ekonomik, parey bokou dimoun i apel sa ki'n pase. Prezidan Ramkalawan i note ki disparisyon Msye Jugnauth i en gran pert, non selman pour Moris, me osi pour tou sa rezyon Losean Endyen e Lafrik an antye. I osi note ki Sir Anerood in deservi son pei avek gran devouman, bokou pasyon pandan son karyer politik ki'n dir byen lontan. Mesaz Prezidan i azoute ki Sir Anerood pou reste dan memwar Morisyen e pep Losean Endyen pour byen lontan. De lapar St Michel United, mon ti a kontan prezant mon senser kondoleans avek fanmir Zablon, malgre zot pa Sesel, e ensi ki lafanmir foutbol ki'n konn Zablon. I ti serye, i ti hard tackler, i ti agresiv dan tou laspe, dan lezer, dan ater. I ti non selman en defander akoz in skor bokou gol pour plizyer lekip ki'n partisip ladan, avek son tay ki i ti annan, bokou fwa ler i mont devan pour corners, swa bann free kick, Zablon in fer konte pour son lekip. Mon krwar nou pou mazin li avek tou son bann bon kalite ki i ti annan. E mon swete son bann bon kalite in enspir serten zwer kot in partisipe, menm Sesel, Mahé ou La Digue kot in partisipe pour plis son letan. 42e minit, aksyon ki konmans byen milye laplenn. Isi se Joel Barra ki bat keeper Ricky Rose, defanser Zablon i dir li non. 1-1 i reste skor sa premye lanmwatye. Apre kit St Michel, i ti al aletranze pour en pe letan, e sete la ki apre Anse Réunion ti fer kontak pour rekrit Zablon an 2007. Roderick Rose ek Yelvani Rose i de zwer ki'n ganny letan zwe dan lepok Zablon an 2007 akote li, e son leksperyans in sirman ed sa lekip Digwa, kot toultan in anvi al pli lwen, sirtou dan bann konpetisyon Lafrik, e Roderick Rose i ankor mazin an 2008 dan Lakoup Konfederasyon Lafrik, kot i ti ed zot ariv ziska premye round. Lo non Anse Réunion, nou ti a voudre lo management, zwer, tou siporter, nou ti a pas nou senser kondoleans e nou senpatiz avek Zablon. Nou ti ganny en nouvo manager ki apel Michel Albert. E ler nou ti ganny li, vreman ler i ti pran lekip, lapros lekip, deswit i ti aforsi lekip avek zis Afriken pour nou. E pour sa ti annan Sila, ti annan Zablon, James Omondi, apre Dominique Kiambo. E sa, ler mon ti war sa, ti vreman ed lekip en kantite pwen lannen. Keksoz ki mwan vreman tous mwan, ki Zablon ki'n ed lekip, ler nou ti pas, ler nou ti al zwe kont lekip Cupids Starlight, away avek home, ki Zablon ti ed nou en kantite, e nou ti ganny sans pas sa tour, e nou ti pas dezyenm round, e nou ti zwe kont Ajax Cape Town, e laba nou pa'n succeed, e nou ti perdi. Me pour sa, Zablon ti vreman en zwer determinen pour nou. Mwan ti sokan, mon ti ganny en call avek enn mon koleg foutbol menm avan, Amantal. Telefonn mwan, i demann mwan si mon kapab koze, mon dir li, wi, mon ti pe dekor gato. I dir mwan si mon'n tann okenn nouvel ki'n arive, mon dir li non. I dir mwan be Zablon, mon dir ki'n arive ek Zablon. I dir mwan be Zablon in mor, bann annan li mor dan lakaz, mon dir, e. I dir mwan wi. I dir mwan i osi ganny en sok. Dernyen war li, nou ti war li, nou ti al zwe avek Gor Mahia. Li ti vin zwenn nou airport, in la avek nou toultan. Nenport ki landrwa ki nou'n ale, li ki'n fer bann prosedir pour nou. Pour anmenn nou kot lotel, pour anmenn nou fer shopping, pour anmenn nou, si pa fodre al kot zoo, bann landrwa kot i pou pli meyer pour nou. Li ki ti akote nou pour anmenn nou. E sa pti temwannyaz lo sa zwer Kenyan i anmenn nou alafen nou bilten. Mersi pour pas sa Vandredi swar avek Lasal Nouvel. Pas en bon wikenn. Bonswar.